Nanya. Apa peragat? Nah, nah, nah. Wih, kau dalam ni. Nah, tengah begitu. Aduh, dah usah. Langsung maju tuh. Mungkin nyalur yang ini. Tuh. Nah, nah. Bicara, bicara cara potongan dia nih. Inggih, Ratu. Gong Rena Sinampura, titiang sawang. Para panjenengan napa tangkil ring ajeng Sinampura yang Ratu, pangatungan titiang. Umat Madaging pisan kanti atur ipun Kodok Dwagus. Mong palungguh Dewa Dewa, keturunan titiang-titiang, manawi wénten salah kén pawecana punika titiang-titiang. Ya. Itu masih cai. Tan bina luir kadi kartika mas rasa. Luir kadi akasa tan kaprandung dening meja. Paripurna tan mari kadi rasa-rasa. Apa né maka Napi punika sané mahawinan yén dados titiang katas, Bapak? Sabinaning gegaduhan cainé mlebu Supenawa. Santangin pangupang, santangin sabda cai punika. Wénten tekén. Cai kang rasa mriksa patang mata. Bakti ring Ida Hyang. Bakti tekén Puri Parang ing Hyang. Dan sandang punika punika tugas dharma. Titiang bakti ring Palungguh Cokor I Déwa, Palungguh Cokor I Déwa dados suéca ring titiang, titiang nénten salah punika banget maosang. Asih uning kelawan mati. Luwih kaji sojaring sang satu menawan menyekati kebagawan. Raos ida. Silih semengan mawinan gelapak tuntak daging sewaktu. Sampinang. Kadi rasa pengen pangkat turun ring sejerona. Pangkat palihan. Kapertama kadi rasa pengen pangkat. wénten pawacana, Prabu. Nggih, ya. Né mirip madan tresna taman. Kadi rasa tan ada penginan. Alas kisah kajadian kulit pengarap. Nggih. Memang kadi rasa. Awak jam-jam niki biasane boleh tamat. Boleh tamat. Bang sing ngalun penyanyi dan terus kegelarakan tangan. Terus, apa yang terus? Dados sakadi jagate Palungguh. Kadi misi buka agung di marang pamit. Melet saja kayun gelah bakal mawirasa kelawan sabar. Sakéwala, pang sing dini tiang menang kedung jalan mawiréh gelah malih. Inggih, tiang Ratu Déwagung. Melet saja gelah bakal mararaos. Apa men lénan duit ini? Kapidin suka dukitan gelah. Adané marabi dini di jagat Kauripan di Pamekasan. Dadi inget saja gelah dugas i mamu. Sadina-dina gelah ngrastiti bakti nyapa pang tangan ring Ida Sang Hyang Prabu. Lah makané sida gelah nemuang jatu karma. Sang kasinatria utama dini di jagat. Dadi suéca kawiné ring ragan gelah. Prasida gelah majatu karma ring Ida Beli Agung dini di jagat Kauripan. Yéning buat sayang Idané nyén kapinukudan gelah. Rasa baat sang nyén gelah nampa lédan. Sayang Ida Beli Merapi dini di jagat. Kéto pasti paundukan jagaté dini di Kauripan. Yén diamonini kadi rasa kembelahan jagat Kauripan. I panjak makejang subakti. Kéto masih jagaté trepti bisi. I panjak sing ada bani. Kapining linggih Ida Naki Lingsir kéto masih beli dini di Kauripan. Men yén keneh bibiné. Bareng-bareng ajak gelah dadi panyuruhan dini di Kauripan. Kénkén diri. Ratu Déwagung. Mantih siki. Madaging sakadi baos Prabu Joko Dewa. Yan buat kabecikan jagaté di kiri jagat. lakar malajah niki. Sakéwala niki. Sakadi sungsun ring kayun. Menawi wénten iwang titiang saking Palungguh Cokor I Déwa, titiang nunas banget ampura, Ratu Agung. Nang da bibi énggal salah tangkil marep kapining rangda. Cara raos gelahé malu. Né jani dupi to né sandang raosang gelah. Bibi suba naos. Kadi rasa makelo gelah suba marabian dini di kauripan ring Ida Beliau. Sakéwala kayang jani kon gelah kondén prasida ngutuang. Maniang gelah lingsir. Sing ada pertisentana né bakal glantingin gelah. Bakal nyayut kemelingsirang gelah. Nénten masalah yukti titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Kémaon. Sampun nanging punika banget. Purun dados titiang nanging Palungguh Cokor I Déwa sampun menangi. Menawi mula pengenan Ida Sang Hyang Widi. Ring sampun nang dados Ida Sang Hyang Widi. Dumadak dumading suéca Ida. Titiang Palungguh Cokor I Déwa. Inggih titiang. Disubané ada atur bibiné buka marep kaki. Mara dadi maseriak galang apadang kayun gelah. Dumadak dumadik wekasan suécaning kawina. Mapaica kapinepadan gelah prasida gelah ngutuang pertisentana. Wau ya Palungguh Cokor I Déwa nak istri. Sampun menika anak kayun. Sampun aku. Kemudian dadi gelah. Samanggané né jani gelah bakal masumayang ring Ida Beli Agung ing di Taman. Menawi masumayang. Tuah beneh bibi. Apa nada koné raos, koné rahat bakal ketiga. Kasihan Palungguh Cokor I Déwa tangkil. Yén kita jalan iring gelah. Iwang saja. Amongkén ja semet gelah ini mah. Disubané gelah rauh dini. Rasa jalan kayun gelah. Yén puniki sekaré becik-becik, tapi malih matumput-tumputan, sengaja pun, sengaja pun, sané kuning punika, tunjungé, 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 bareng-bareng, tunjungé. Mahawinan té udianané makejang gelah kadi rasa. Sing ulian dueg bibiné adang. Mula sarwa sari sarwa bungané ada di taman. Wénten asapuniki titiang abelog dados darma, dan sangkaning Cokor I Déwa niki titiang, wénten Cokor I Déwa niki titiang. Sebab titiang uning asapuniki. Sakéwala bibi. Kemudian dari suba tengah Déwi Agung konén rauh. Apa mirip sungkan, mirip ida? Dan ring dia, né malih nang lanang, né gendang sida. Wénten panjang-panjang, né singa. Para-para sengaja. Gila. Adi para beli teka. Ah, ngaran ke anu macet lo, nem né ojek main aja. Ojek né main. Iya. Nah, udah ini yang suba ngantos, bukan ikhlas, bukan manjut, suba mengenep. Ini sini kata kau, ini mah jadi. Jangan, Mas, ngono dingin, ah. Awan, jadi kene awan. Jangan. Ada orang sing mandos ketemu, jak beli nyanan masak, kok masak. Beli, kok beli masih mandos? Apa kok beli mandos? Iya. Adi jadi nu daki, adi. Wan. Ini daki nu selem aja nih. Selem ini kan warisan. Oh, warisan. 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 Oh, warisan ada yang warisan. Untuk istri, beradu. Tiang. Yén biasané paman. setata ngiring Ida Istri Agung Rakan gelah. Nggih. Kéwala tur sing jani tumbén jani dadi jeg nglingsir, Paman. Padidiang kami. Ida Istri Agung Rakan gelah ditu, Paman. Kemudian dadi tolak-tolak, Paman. Dija Ida Istri Agung, Paman? Agung Gedé. Ngejak cewek. Paman, gawat-gawat, Paman. Adi ngawag, adi. Matan cang enot, matan cang enot. Oh, tiang sing sombong. Matan cang enot, bibih cang ngomong. Iki fakta yang patut, Paman. Wéh, ngajak cewek. Enggak, Paman, bani-bani ngawi-ngawi, Paman. Oh, jangan ngawi. Oh, parekan matur pegat wong. Cole gaé mending wong ngene, gawat, ini kuping. Wah, Agung Gedé ngajak cewek. Bodinya Yakult. Seret semampai. Cit gedé, cit gedé kéngkén cara silit. Rambut lantang, rambut lantang kedini. Rambut lantang kéngkén cara empok. Paman Bongkok. Wéh, kéto kati Bang. Suba tawang kéto Ida Beli Agung, sing bisang déwék pamané matur apa, Paman? Matur, yang udah pecah ke jalan aja gaénya no. Bas niki misi murut-murut. Eh, bas niki misi murut-murut baé sing murut. Kéngkén, Paman? Misi murut-murut baé. Eh, sayang tuh. Percaya mata ngono bungut ngomong. Paman. Awas ya, uluk-uluk, bisa pegat bohong ya. Eh, udah. Dia uluk-uluk. Ngoyong ini nah, ngoyong ini nah. Awas. Menang, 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 menang. Menang. Yén diamoné né kadi rasa tresnan gelah marabi diri Ida. Dong ada dadi. Las lalis kayun Idané mamargi né buka kéto. Sampunang nika banget dengan lanang-lanang kadi mangkin buka kénten. Ampunang basisan. Kali jebos saja pelancaran. Yén rauh Ida jang ampunang jang Rasa sakit kayun gelah. Ya. Nang lang pentekah. Yén dibi tuané tekah. Yén dumun, arin Palungguh Cokor I Déwa kenyungé ngemu madu. Mangkin sios ngemu mako. Tergantung ya. Nah, kéngkéné mirip. Iya, mana? Ah, nak wani-wani ulang kéto. Wéh, ini, namanya Jangan kéto. Wéh, jangan mikir. Sing mana bulu. Banyak kamu bulu, banyak kesek. Wéh, Dong awak-awak ngomong. Dong awak, mai malu cara nak tampias. Ini, ini, ini. Jati nih kepada wak. Iya, nih anggon kurenan kéngkén ya tak ada dong. Ceng, ceng, kok. Wéh, sarit, Ceng. Eh, benar-benar aku matur aku. Nang lang matur benone. Kemudian semutan ya di begini. Yén dibi puan biasan sing begini. Kemudian sakit hati. Cokor Déwa, malih, napi niki kirang malih? Kurang napi? Putih, jegég. Yén kayun gelah jani, kanti rasa sia ada widyadari, pastika sing lakar nyida turis tresnan gelah kapilih. Dumun, mangkin nak sampun dados kénten, sampun dados rabi. Nggih, di dumun di kari panjang, nggih. Mula kénten, mangkin ampun isin, nah, ampun makinten ngedér-ngedér, pasti nika. Nggih. Wéh. Iya, Bu. Dong ten madaya titiang samatra ring kayun beli. Dong yén diamuniki né kadi rasa kapitresnan titiang mrabi ring angan beli. Serahina titiang sampun ngaturang ayah. Napi kayun beli titiang sampun misadia ngiring. Dong las kalis pisan beli mamargi kadi sapuniki. Napi menapi iwang titiang ring dija tuna baktin titiang ring angan beli, Beli Agung. Napi niki titiang ten kemana? Wéh. Samayang beli. Beli nénten uning napi wicarané, napi sané ngardi Déwa. Berarti ngiring magalang-galangan, mangkin. Mapi-mapi beli nénten uning ring parindik. Beli. Mawinan titiang kadi brangti makadi mangkin. Duaning beli sané ngawinang. Kayun beli sané mangkin sampun matiosan, sampun nénten tresna malih ring sikian titiang. Duaning beli sampun maseneng-seneng sareng anak istri sané tiosan. Beli maseneng-seneng sareng anak istri. Inggih. Kawit beli kesah saking pamrama Déwa. Sampun beli kairing antuk parekan beli matur. Nggih, titiang ngiring. Sareng I Bontok. Titiang ngiring, I Bontok ngiring. Kersana. Kita beli polih seneng-seneng. Beli Agung. Ngilukang lidah tan petulang. Jangan nangkep beli maosang, beli ten ngangken sapunika. Wénten sané matur ring sikian titiang. Yadiastun nyingakan titiang nénten nyingak angan beli. Wénten sané matur ngangan. Inggih. Sapasira minab banyak-banyak silih tunggal. Menika mangkin sapasira? Sira banyak sané purun. Boya ja banyak sané matur ngangan beli. Kéwanten parekan sayang beliné, sané serahina ngiring beli mrika. Parekan beli. I Paman Bontok ngaturang. I Bontok. Hah, I Bontok. Kawan gigi, bungut habis, Ci, bungut habis. Gat, gat. Gat, nyak, nyak. Ya. Apa adané? Ulian ke bibil lah. Ayo, jelema né. Tapi lu. Né, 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 to, né. Paling, paling. Semitan jadi nang boleh. Jadi. Kenapa ini kita nama? Ya. Kura-kura dalam perahu. Kura-kura tidak tahu sih. Oh, begitu. Saya nangan. Weh, né, nu. Né sengadolin mula tuah pusaka kahuripan. Niki mawasta, niki mawasta Krisdayanti. Bah, Krisdayanti. Krisdayanti. Da ja kadi rasa manusa, kadi rasa gunung, giri, yén suka lakar acunglah, pasti kelakar pasti. Sampun terkenal panjenengan Puri Kahuripan niki. Cedok nawang. Wéh. Kén lanying né. Nah, mati mana jadi? Awak aliang ibu gaé, bibih sing adi oyongan. Iki mana dulu? Yén saget, yén ci mati, manian, ditu di suargan. Orang cang dorinan cang kemuna. Ci, kawan malu ditu. Buat kubur lapis. Tapi iki ada sebenarnya kita. Nggih, nggih, iki makan. Kau, Kena balik. Dan purun dulu. Kena balik. Dan purun dulu. Nggih. Mangan. Nggih, tajam dulu. Anjing. Nggih, lancip dulu. Yéning ngancuk baong jelema kéngkén ya. Mati nasinya jadi. Mati. Yén cai. Ringan, ringan. Tolong siapa ringan? Ya ada siapa ringan, ada siapa kurang. Oh, kurang, ada. Ada. Ada jangan ada nasi. Ada yang itu, gaya yang silang di beda. Silang di beda. Ada apa tuh orang tuh? Jauh. Orang yang di sini nama. Ngawak, ngawak, ngawak. Ada ini. Apa orang yang? Beli mana orang dini matur ring Ida Dwagung. Oh, Ida Dwagung. Tan ana karma tanpa phala. Nah. Jelé kanggo mawé ala kang tinemu, jelé kadi Ngidinin ci sida jelék kartu. Gelah suba ngraos ajak nyaman sini gelah lakar ngidih. Mancep. Ten, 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 makin dulu, makin ini dulu. Aku orang yang cengkok, ngomong. Nah, paling ci. Paling ci jani. Nah, nah, nih. Nang boleh tani api. Ulian bungut cai ning awan yati berangti. Apa orang, apa orang cara, apa orang cara? Jangan gedé sing sengsar. Awas tekan sakit. Macam-macam, macam-macam. Saya ya, saksi ini udah gabung, saksi ini. Kamu nih orang, benar-benar orang. Ini aja mau bunyi. Itu semuanya mau bunyi. Apa orang cang? Wah, wah, wah. Sahabat sekedar lu, apa?